Наркотикпе тата эрехпе ашкӑнакан хӗрарӑма усал йӑларан хӑтарма пулать-и? Шупашкарти наркодиспансерта ӗҫлекенсем тӑрӑшсан пулать теҫҫӗ. Чӑваш Енре 2013 ҫултанпа ятарлӑ проект ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн специалистсем тӗрмере ларакан хӗрарӑмсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫап-ҫутӑ палата, тап-таса вырӑн, ҫӗнӗ йышши хатӗрсем. Ҫакӑ тӗрмери поликлиника пулнине пысӑк та йывӑр алӑксем ҫине пӑхсан кӑна ӗненме пулать. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен колонийӗнче эрех-сӑрапа тата наркотикпе алхасса преступлени тунӑ 765 ҫын ларать. Вӗсене кунта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен илсе килнӗ. Мускав облаҫӗнче пурӑннӑ Анна Осинкина, сӑмахран, 17 ҫултах тӗрлӗ наркӑмӑшпа айкашма пуҫланӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан тӗрмене ҫакланнӑ. Суд хӗре сакӑр ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне психиатри больницинче сипленмелле. Кунта килнӗренпе пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхма пуҫланине калать мал ӗмӗтлӗ хӗр. Колонире вӗсене икӗ тапхӑрпа сиплеҫҫӗ. Малтан диагностика тӑваҫҫӗ, унтан пурте кӑткӑс ӗҫе кӳленеҫҫӗ. Судпа айӑпланнисем ӳкерчӗксем ӑсталаҫҫӗ, пластилинпа ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ хӑнӑхтару урлӑ харкашусӑр калаҫма вӗренеҫҫӗ, чӑтӑмлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Наркоманипе чирлӗ ҫынсене, хӗрарӑмсене пулӑшу питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене килте никам та кӗтмест. Вӗсем ӗҫӗсене тахҫанах манса кайнӑ, ҫемйисем вӗсен ҫуккӑ, упӑшкисем те вӗсене манса кайнӑ нумайӑшӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене питӗ йывӑр, эпир ӑна ӑнланатпӑр. Колонири хӗрарӑмсемпе психолог, психиатр-нарколог тата социаллӑ пулӑшу паракан специалист тӗрлӗ заняти ирттереҫҫӗ. Чӑтӑмлӑхне кура уйрӑм программа хатӗрлеҫҫӗ. Кунта вара тухтӑрсем судпа айӑпланнисен кӑмӑл-туйӑмне, вӗсене мӗнле шухӑш канӑҫ паманнине тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсемшӗн вара тӑватӑ ҫул каялла ятарлӑ методика шутласа кӑларнӑ. Ирӗке тухиччен ҫур ҫул маларах вӗсемпе наркодиспансер специалисчӗсем тӗл пулаҫҫӗ. Эпир вӗсемпеле малалла мӗнле пурӑнмалли ҫинчен калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн наркологи диспансерӗнче ҫак хӗрарӑмсене пулӑшма пӗтӗм условисемех пур. Тухтӑрсем ирӗке тухма хатӗрленекенсене тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнтарса килти пурнӑҫа хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӑванӗсемпе те ятарлӑ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Судпа айӑпланнисем усал йӑла патне урӑх ан таврӑнччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Мария Никифорова, Михаил Солин.